Pathen, kelngoi nou ka chunga na phatna. Ka nu naobu sunga tuisia mihem mela. Ka khang hoi lai, ka phat hoi lai, hin ching pa, ei dom lha pang pa Pathen nang ka hin thangvah e. Ka kingaina le ka belpa ka Pathen, kei le ka ji ka sa te jouse chunga hin ni bangin hung vah jingin lang, lha bangin hung kisung jingin, hung pang jingin ka chung uva, o ka Pathen, thil jouse sempa. Ka lunga ka gel le ka deilhen ho nei lhehpi e. Na koma ka touna ho nei sanpeh jing e. Ka taona sang jing ka Pathen hatchungnung e. Hatchungnung Jehovah Jireh, nang ka hin thangvah e. Ka kingaina le ka belpa ka Pathen, kei le ka ji ka sa te jouse chunga hin ni bangin hung vah jingin lang, lha bangin hung kisung jingin, hung pang jingin ka chung uva, o ka Pathen, thil jouse sempa. O Lal Jesu, ka choi ange, na phattheina ka chan ho ka ni thum ni tia sim jou hilou. Na phatthei ka chan ho kei din a dimset e. Achamkim e ka kipah e, Hallelujah, Amen. Ka kingaina le ka belpa ka Pathen, kei le ka ji ka sa te jouse chunga hin ni bangin hung vah jingin lang, lha bangin hung kisung jingin, hung pang jingin ka chung uva, o ka Pathen, thil jouse sempa. O Pathen, ka chunga lhepna hulpi kinong bangin ahung nung jing e, ka Pakai, na lhagao vin nei tu in lang nei puidoh in, o ka Pathen. Ka nei le ka lunga ka gel, na gam nom nei khat in. ka Pathen, thil jouse sempha. Kipa umin, tahsa thil dingin jong in athupi pen hin tuni hin hiche hi ka hon lhun ahin, ka vei hang hin achate ho ahi. Tahsa hahna ho jouse panla a hiche in asah doh pau hi. Tahsa thil dinga atonsot, tahsa thil a tonsot ding in ahitai. Lhagao a ding pa a chu amaho insunga itobang a thil agon vang chu seipha itapon ahile. Tuni chekhom jousen hiche hi Pa Hemlun, Nu Veihat le insung mite in ahi ti pa chu aphotchenna tuni hin kichen tah in imudoh thei tauvin. Hiti ho jouse hung kondohna chu hoiya hung kondoh ham iti kit na le, Samson pa hin hitin asei. Insa Pakai apan lou a le insol panna beiya asah u ahin. Khopi ngah ho, Pakai apan lou a chun khopi ngah ho chun jan khovah keiya anga nau chu athon le agu ahi ti pa chu kichen tah in aseidoh kha. Tunin hiche in hi tahsa ihatna ho jouse le ibol theina ho jouse chunga kona Pathen ahi ti pa in hetmil lou a, in sumil lou a, in asumil ho le ama thahat le ama thilbol theina pa ana kingai ho jouse chun insah ho le athilbol ho jouse chu kithasit intin, thinglel sa intin, kihomtho intin, amapan thil ding thil tampi gel nante hijongle, hiti ho jouse hung kondohna chu Pathen ahi ti pa tahsanna neiya nim ho jouse chun tahsan jong lungmong sel in cheng thei intin, lhagao thil dingin jong lung olmo lou hila chenna ding dinga in dettah asah hon ahi ti pa hi tunin akimu chen in, hichun i Bible chang iga seidoh chu hin sim kit te. Haona hoiya hung kon ham ti pa hi kidong leu hen, haona hi mihem in eima chihna le thepna pa ahi ti hi akimkhat in asei. Amavang haona hi Pakai a hung kon ahi ti pa tahsanna nei ho jouse chun ahaona chung pa chu lungkim sel, lungmong sel in um thei inte ti pa ahi ti chun, tuni hin hiche in hung kisahdoh theina pa hi, ipi jeh a hiche in hung kisahdoh thei a, hiche in sunga lut thei ding le cheng thei dinga hichan gei hi tohgon hung doh ham ti pa chu, lunggel hinpi chu Pathen ahitan, tha le jung hinpi jong chu Pathen ahitan, Pathen apan lou a la chun hiche in sah sung sese jong chu setna thil tampi soh thei ding ahi. Hijeh chun Pathen panna lou a chun imacha eiho hin khatchan bol thei nahi poi ti pa chu, mihem hi imacha kihi poi ti pa chu kichen tah in i Bible chang uva kon jong akimu tai. Hijeh chun insa Pakai apan lou le insa hon panna beiya asah u ahin, khopi ngah a Pakai apan lou le khonga pa mohseh a jan hah khovah ahi. Athutheng sim thunei pan chan sim a ding phatthei hin bohpeh tauhen. Insa chu Pakai apan lou a lang tuni hin hiche in hi hon jong imu thei tapon ti ve ti pa chu. Ale, ipi jeh a insa Pakai iti pan ham ti pa chu, Pakai chung kum ha insa pang ham. Kidohna kinei hen lang le, Pakai hung kum pet kamu poi, Pakai insa na pang poi ti hi mi tampin asei ding. Amavang in joi sei pa chu, angaitona sunga sum le pai, angaitona sunga lamkot hin hon peh a sum le pai amu theina ding lunggel hin nei a hinpi chu Pathen ahitan. Hiche in sahna ding lungthim hinpi jong chu Pathen ahitan. Asah ding dan hi itobanga deidan um ham ti pa hinpi jong chu Pathen ahitan. Hiche va kimangcha ho jouse jong chu Pathen panna jal chun amaho jousen jong tha le jung ahin pudoh in hiche in ahin sadoh thei tauve ti pa chu i Bible chang a kimu. Ajeh chu haona hi Pakai a hung kon ahi. Amaho jeh a ahao theinau, abol theinau, ahi theina ho jouse chu Pakai a hung kon ahi ti pa chu kichehsehna tahsanna neitah a anei jeh uva tuna hiche in kisadoh a, Pathen min pana hiche in jong hi hon dinga hung um pa hi igel a la hamphatna lentah a kinei ahi. Adeh a sonson in hamphatna kanei sonson kinei ahi. Ka hamphatna pentah chu hoilai tah a ka hamphat, Pathen a dinga kimangcha ding pa a, Pathen a kona kipehdoh nikho a kipatna chu kaboldoh imacha. Tuna hi Pathen min pana hiche in hi Pathen tahsan kom le Pathen thilbol theina Pathen a hung kon ahi ti pa kabol theina ding pa phat hoitah kamu pa hi ka hamphatna len pentah ahi. Tahsa dingin jong ka hamphat in, lhagao thil dingin jong ka hamphat in. Ka Pathen natohna pa chu tuna hi ka molsona pa chu hiche in a hi ka molso ding. Pathen lemsah kachan pa chu hichan gei chu. Hijeh chun Pathen, Pakai chu eiho langa apan lou a le eiho jouse panna bei ihi soh tei tauve. Hijeh chun Pathen panna lou ding pa lungthim nei ho jouse chun iti pan alah them. Hijeh chun Pathen panna ding pa lungthim hin kon hin honga Pathen Lhakang lou a hin nei ho jouse le hin kol ho jouse chu Pathakai a kona haona pa chang ji hi ti hi. Tuni tahsa i haosat nau imacha hi. Pakai a kona haona pa i chan teng tah le haona kiti pa chu ipi min sana dangka ana nei le ei damtheina i chan a lungmonna le lhamonna i nei pa chu. Chuchu hi di hi chun. Thu tampi sei poi tiuvin ding jong i dim chim diu hi ji chun. Hijeh chun tuni hin, hiche in hi, Kaohemlun, Kaoveihat le a insung mite hon, Pakai thahatna a konin hiche sahdoh thei in um tan, tundoh thei in um tan, hijeh chun Pakai thilbol theina le mi lungsetna khotona jalpa chun keima, asolchah, tahsa dinga lhinglel, lhagao a dinga lhinglel, hijeng jongle, ama natong ding pa eihin sol, Upa Lalkhojang in, hiche hi, Pa le Pathen le Lhagao Theng minin kahong tan ahi. Taona hin ding kating, kanei jou le hong hitiuvin, asunga lut le program, hilai kisun ho pa chu imacha kit diu ahitai. Tao hitiuve. Hingjinga ka Pathen Pakai kikhel ti neilou. Amen. Tuni chan geiya. Amen. Hingjinga eiching uva eikithopi u. Ka Pa thengtah tuni napanpina jalin hichan gei kasoh tauvin. Najalin hiche tahsa in a chenna thei ding in jong hi kaboldoh thei tan. Amen. Hijeh chun nathilbol theina jal loupi tah hiche Kaohemlun le Kaoveihat te insunga nangma in nathilbolna naloupina Pathen nahina pa nasuhlang jeh in jong nakoma kipa thu seiyin namin theng kathangvah nahi. Nathilbol theina le nami lungsetna nahaona pa Pakai tunin kimangcha ding kahi tauvin hilai hin. Chingkhom, sopi u le nao, sah le lhanga sopi u le nao ho jouse toh Pakai. Namin jala lut thei, namin jala Pakai thu le la kikhoukha thei a. Tahsa a hilang lhagao a hijongle Pakai kipolkhom thei din. Nikho pha katep te ho aphat chan a neipeh jeh in nakoma kipa thu seiyin namin theng kathangvah nahi. Amen. Boina umlou kei Pakai. Amen. Nangma neimangcha kit uvin lang tuni nikho in Pakai. Kakilamkaina sung popo a Pakai nangma min loupi phondohna. Amen. Asoh theina ding nangman lhagao khat chen neiumpi diuvin ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Ngo. Ai no. Tong na ki boy. Pa lungsetna chang jalin, sah le lhanga king le kang a u le nao, deisah tah le ngaipa ho. Phat chu, pat hita mai intin hiche chun, insunga, in neipu Hemlun in, latha, adei tah khat ahi chu, sa hite. Latha bu number 162. Pakai, na mi semchate hi, nang lungin kahi thempu. Tunin nikho, chulai songte a, Hemlun le Beihal. In thah asah hon a, in lu in ot hon a, abol hon a, program ahi. Asopi a unau, angaicheng ahin kum khom a. Hitabang phat ho hi, boina imacha umlou khel a mang thei a kaum thei jiuvin amasa min loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, ima jouse nangma min loupina hihen lang. Keiho a dinga lhagao lam phattheibohna hijo hen Pakai. Chule ka program hi apat a pat a top chan geiya nangma nei lamkai uva, nangma min loupina ahi theina ding le. Nakhut a nei voppi ding, nakoma kahung tauvin nakhut a kahin pedoh uve. Chule Pakai ka Pathen, Israel te khanglai nangma. Israel te galsatna in nakulsah. Koi tabang in thahsa a um a, sajouva thi, suhman lou a um ahile. Gal lamkai pa koma nung che lang, nung sol in lang, in chu kakithensuh masa ahi natin nakhohsah in in thensuh lou. Tunin jong chulai muna, Hemlun teni nupa in, in thensuh lou akhohsah hon a, hitabang dungjuiya, thensuhna kin kahin man uva hin, Pakai, keima ho a dinga hiche insung hi, nangma min loupina le damtheina asoh theina dinga hiche kathensuhna hi, nangma hung jao, nangma in mangchan tin nangma kahung taopi ding ahi. Chule ka Pakai ka Pathen u, kakimanchahna ding jouse hi, nangma in, mimal a, thempu ding hihen lang chule, kipa thusei ding dang dang hilou le. Kaboncha kei vang lhagao a neihoulimpi soh kei ding nakoma kahung taovu ahi. Ka program hi Pa, nangman, kagel sang uva hoi jong le, kajo a kachai thei ding uvin nakoma kahung taovu. Kasei khel lam le nei ngaidam in lang, kasei ding dan lam le nangman neisuhbulhit peh in tin, chonset thina a kona athisan a latdoh ka Pakai Jesu Christa min thenga He Pa, nahenga kahung tao ahi. Phatthama konin lungmon umtah taona chu eina neipeh tauve. Kipa um lheh lama chunga jong kipa thu ibon, ama jal chun Pathen ithangvah uvin ahi. Hung ngai kati u ka simlha ding khat aum in, tuni kasimlha man hi hiche hi. Themcha hi le hen. Program sunga min chung ho le tuni neocha khat phat chomcha khat a ikipui ichelhahna diu hi le khat. Hin simlha ta ding kati. Minister kin chu kichai ta. Upa Lalhula, S Mongkot, EFCI upa ahi. Chairman na ahi. In lutna la chu, sa sai hitan, conduct a le keima, Seithangji khonu. Phat patna chu pa kama hin akichai tan, abana hin, houlim phat ding ho hi, hin simthang kate, houlimna phat, chanmun masa in neite, anina a khotol haosa, athumna chu anom chan akiti. Hiche pa hin, koi ahile, haosa upa, kingna kanga hihen lang, khotol sunga, akhohsah a angailu a chun, ahoulim nom chan hi, ama hung dingdoh hen lang houlim jeng hen. Phat ni mi lhom hi jeh uvin kithum thei jong hi umda hen lang. Chule, hiche pa hin, ahoulim nom chan houlim ding tah le. Tuna minister pa in, hiche insunga hin, tilkhouna, Christa lama hihen lang ahilou le tahsa thudol hijongle, houlimna phat hin manpeh hen lang. Chule tuni a, u le nao, angailu a hung chan, khotgu a hung lou hel a, Pathen maicham hin sep ho jong hi ama in lhandohna hin nei intin, hiche kin bana chun, kaikhom kikhenna khat jong hung um intin, chule, kaikhom kikhenna jong chu ama minister pa pe kit hitin, tuni hin chanvo tamtah ama hi pe hitin. Hiche a chun, ankong sokhom ding hijeh in ama in minister ahina toh kilhon in, nunao chapang ho jouse a dingin lhantheina le ankong taona jong chu hin nei hen tin, hiche a hin aumna hin. Hiche chu in pintu in, houlimna phat dinga, khatna a chun in neipa, in neite akitin, in neipa khat akiti poi, in neite akitin, in neite hi koi ahile, Mi thum chan gei jong, mi li chan gei jong nakilhah thei uva ahi. Tun, amasa penpen in, Pu Henglun, in neipa, Pathen jana le thangvahna chan komin, ama houlim chu ngai u hite. Kipa umin. Phat pha eipeu, masan ama chu thangvah in masa. Ka ho jong aging in. Leiset khovel hi aboi lai aboi in, aboi lou lai aboi lou um hen lang hijong. Tua khosung veng sunga boina um le la tunia ei ngailu a kou changsen hung khom jiuvin nangho chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Kipa um tah, dammo a thi dinga akium lai chun, Haoboi hin, in kagel ding tin, ipi tulai tah in sa a dang kati, thanom, thanom sa tong kati. Ama hi, lham pheng chang sa nai. Hicha kipun a thing jong kan kha nai. Ahi, pum som ka som poi, pum ging ka ging cha poi. Ama chun la ngap thak ni. Aji cha mong mong hi de. Napa ka pat de hati. Hi ne kati ho chun ka tahsan nai poi. Aji chu vai la kon kha lou. Ina mo um chu chi chu football a pe a va chi chai jing. Ahinla tuni nikho hin, kilom tah in mi a dingin dress sangin hoi mo tong in. Keiho a dinga hi neilou ngalou te, mi bol theilou te, sei theilou te hin. Ani sa hoi kasa le. Asa hoi le avangin, galai sopite ham hile le, ati dan hile. Aka hi neo kasa ding. Hijongle ama hin aphai ta bol chu pha ahin, kakipah thu in. Gollhang lai tah a, anu kidam, anu damlou, apa damlou, aboipi in asa. Kei chun veikhat kahung ipi kin tama kahung a chu, lham theng bangin fit tuvin ana tung doh kati. Kahung le, chana kavet le, chenna thei nai ti chu. Kamun kanel nom pon. Ati din bol tante, ti hi agel e. Ahile in an sa an sa in. Asa jou tama kati si le. Sa jou he. Chi chu ahi. Ahile, ilungte hi na pat pat chun. Agu achang atun doh jeh chun. Sa jou nai lou na kiti lama jong. Angai dau val hi dam. Angai chim hi ta dam. Kijo phat le kisei nante ati. Kati e chang chu kati kit. Phunga hung vat lhah ding chu kei katahsa damlou. Anu kacheu ti ding dam kit lou. Hijongle Pathen damna pen kasa jou tai, kati. Report hung pe. Kakipah. Chuchun anu hin, gollhang lai tah in sa, monu khat beh ana lum lum ram. Kei nga chun, chala neh thei lou, ati. Ahin, ahung che, hung che phat a che. Jum chu kei ni dia kati mu chu, kei hin kadei kit pon. Khosung khat na in kisa, i u nao ngan mi chung. Meitei kom ham mon um louva, itia. Cha khon khat cha lang neh thei lang khat cha lang neh khon pha lam khat. Di an sa kin uve. Sunday ni ding kagu. Ina ni la en phone hung min. Hepa, bong khat that ung te ati. Kati pu Sunday chu la. Motor jong le na tha ding mo. Kati na ji chu. Kini la nang le. Kagin a chol to. Nu mo sa ti kagin cha. Ani ko a chol a nang ti thil chung a koi ta ni ma kini hi jong le. I phat thei pon, a ol sah sah thei. Ahin a cha ding a, khoi ding dan ima deu chu ka lunggim kit. An kong khat kiti hi thil neo ahi pon. Vo nou cha la, ui nou cha jong na kitha le chun boi ngai. Amanchah kim ngai. Chu ahi. Achat le din anu la dam hin, kei la ka dam hin iti diu ham kati. O, alampi pi um nan ti. Avan ipi um kati le, apha soh kei um nan ti. Ale kei in la song thei momo lou icha hi ji ham. Ipi ma thung ma long in tin, kitong long in tin. Akimin se bep dem ti ka gel ahi. Ahinla Pathen mi ngailutna jal chun, san nei ni le hung soh u ti chu i ti dan ahi. Ama chun. Kei nin gentha ding ahi phat chun, apeh peh na bon chu chi hung soh ding athan u. Ajeh chu asa ni lou be ding jong. Akitai na jal chu. Chun, atah tah ham kati le hi nge. Ka kihoupi soh tai ati. Aphai. Tin jal a chun anu toh kahung soh lhon in. Sa bol ding dan. Pu le be toh kihoupi. Kei le pu ma dang kihou lhon tai. Chilang chu lunggim hi. Ati. Na va kit ne kati. Nani na kihou cha ma. Kit na cha le bon ning be na kati tete. Ajou kha le hung boi kha le kati ka kicha. Bon ning yo ba sai ti. Ale tabang. Pathen jal a an kong ka in lut nan nai pi jong kin ka nei so so in. Kiboi a kipei diu ahi. Tuni kho kin ahi. Kei le nu hi, kholjin a kahung lhon a kan thu hon tabang. Na va than in nop tah in, program te ho hi kahung mong hon in, COC chu Pathen loupina ahi in, Pathen ka thangvah in ahi. Tuni nikho in, ken that ding, bu hon ding, ne hon ding um ta hih le. Sa kiti vang mi kiti hi, thil a che ding du phat le sa jong apan na be. Sa ma jong pha. Ahinla kilom ten tun. Ho na na ho uvin. Kipei thei kipei uvin. Ne thei le so ta. Tunia hung jouse hin. Sopi hung phai jouse hin. Kam heilou beh a koima cha, na lou hela, che lou hela. Tu hen lang tu hi beh jong le, changpa me cha jong le. Halkhat beh ne che diu vin, kahin tem soh kei vin ne. Chukit le program hi akidan mo jin akituai le jou pon. Kakihou a kan mu pon in. Ipi chang jong le. Tuchung houbung thu sei pon te. Khosunga man thei thei mang te ti hi kagel lhon le. Ahung boi jet. Hung khat program nei tiu chu pung ni lai man lou lou hi. Ahung boi jet min kakigel le. O. Naopa khat kinei ti hi mong kona le la le. He. Program kibong jou sa. A second a minute jong pel lou pung khat chan in report ahi thei poi ti. Na pang ne kati. He u kham um lou ham ti. Mong ko chu ka bai hat na mi jouse. Nang chang na hi kati. Ama jong. Ahung kigong jal in ahung jin ama chunga jong kipah in. Ama jal Pathen ka. Chuchu in tin kasei nom chu. Mi la sei hi lo ma jong ka min la. Isei ho chang khat chang ni ma le Pathen, tu din Pathen bo pi ta ne. Amen. Ale. Inneipu, Pu Hemphlun a konin, Sapatah pen chungchanga ason lal le akipana thu ingailha tauvin. Lengin, lungmon um lheh in, phat kichai a, ahung khom ho pemna jong eijat in, asunga kipa thu iphong u ahi. Ani channa, Khudol haosapu, ama houlimna phat pe kit u hite. Kipa umin. Tuni nikho hi, hitabanga hi iman diu hi, ginchatna jong ana umlou ahin, igelna jong ana umlou ahin. Hiche chu hiche insung hi, tu dinmun hin, anu apa abuin, chapang hon avetkol dan a um jeh hin, iginchat phatna jong um e, kei jong jan hi, a chu demkho uvin, hiti ding kati e, ti le, gancha kathat go e, ti le, kati ahung jan hi, ipi abol got ham, iti kisa anei got ham, kati le uvin, ipi chu hijongle, Pathen in hiche insung hi phatah in aumpi in, adinpi jing nalai e ti hi kamu jeh in, kei jong kakipah in. In kiti ho hi, amaho sum le pai atamjo a kisah u hijongle, hitabang in kiti ho hi government min neokhat hung patna ho hi, khonunga ahi ding dol a iboldoh lou ahile, government record a, i record aset ahile, idam sunga government in tahsan louna inei lou ahile, eia dinga chu vangsetna jeng jeng hung hi ding ahin, chungchang thudol a jong hin, a beneficiary neinu, Dimnu jong avangpha in, midang khat tou hihen lang bol lou toh louvin, boipi hen lang hile, tulai hi thil jouse government through a, Aadhaar link a inei uva, Aadhaar toh kimat ihiuvin, i record u chu, i khopi uva ina um ham, i mecha i khat jouse, i khut jouse u, i jih tei ti la, lou a jong hi record umsa hi, hiche ho tabang lah a hi, hitabang a, a insung mi jongle, ama maipahna dinga hitabang in ahung kisah doh thei hi, ama dingin jong kipa um inte tin kagel in. Ipi chu hijongle thusei theilou kihi jeh hin, akidindoh hin sei dia mang jengin. Pathen in dinpin tin hiche insung tunung tuban jongle, tua sanga hoijo le phajo in hin umpi jing tin, anu le apa damlou jong hi Pathen chu aumsa lamang thei, aumlou umsah thei ahi jeh in thil jouse a Pathen in hin makai uvin tin, vangphatna le, ipi ham atoh atham alunggel ho jouse u le, adei angaichat ho jouse u, lolhinna le Pathen phattheibohna in hin nei tauhen ti hi kasei, achaina kasei hin tin, hiche chan chu hijeng hen, sei sot leng apui go toh kakilung thei tai. Hiche chan chu hi kakipah e. Khudol haosapu ahin, langkhat a pu lem ahin. Ama a konin tute lhalhona, tangpao masa ana kisei, lungmonna Pathen a kona, phatthei achan diu deisahna, aseipeh ho ijat jat un, ikipah un, ilungmong in, Khudol haosapu, apu pau chu, jong kipa thu isei in, ama in atute ho phattheina sangson athumpeh jal in Pathen jong thangvah in um hen. Tun S Ngongkot haosapu athum channa ama chu phat Pathen deisahna toh gomin aphat man diu chu hung kimat tale phante. Kile, tuni hi kipa umin, kipa nikho hin, insung mite hin, chule khosung mite hin, sah le lhanga u le nao te ho, hitabang in kisa thah dih dih, in thah lut thei a, mi ijat kikhom khom thei a, ikoi pau masapen in, i Pa Pathen chu thangvahna ipe masa uvin. Bonchakei uvin tuni nikho a, hiche lai, Pa Hemlun, Nu Veihat, chule insung mite ho, tute chate ho in hitabang in thah loupi tah ahin, in lhok tah kilhon a, kalson ho jouse u nabonchauvin, kangailutnau ken salam kahin pe uve. Kipa ume. Tabang in ana sah til lai chun houva hin, hitia hi ahin tundoh ding jong hi katahsan behseh poi. Ipi jeh inem itile khatna chun chapang cha ahi nalaiyin, ji neilou lai ahi. Gollhang kingolsah ding laitah hinkho ahi. Hijongle hitabang pilhing tah lunggel ahin nei a, anu le apa damlouva, mun chom chom a, hospital mun chom chom a kijen a, hinkho boitah aman jing lai, amani che langa hi, chapang cha hijongle, a in ahin thil lha a, hitabang in ahin gon ho hi kagel a kahile, kapahcha lheh jengin, lungpi kasa in chapang hi jeng vang hin, amaho tabang phat ahi lai chun, eiloi vang chun, tabang lunggel lam lam hi kihe kha poi. Tu jeng jong hin, ilung jong api jou nai poi. Inchen khosah ijakai jong akithing jou nai poi. Katin, anu le apa hin jen in, hiche lama aman atong in, anaote ho jouse avekol in, hiche ho igel a ahile, kapahcha in, hijongle tunia hitabang ilut thei ho igel a ahile chun, ama ahin, insung mite ho ahin, naote ho, tute ho ahin, chule khosung mipi ho, haosapu ahin, ijakai a pan in lahpiu, in kithopiu a, tunia hichan hi asunga kikhom khom thei a ium e ti kaseidoh nom uvin. Khosung mipi ho ahin, chule khosung VA mipi ho jouse chunga kipana thu kahin phong in kahi. PMAY scheme hi eiho Songpet lhang ahin amu lou in behseh pouvin, keiho vang khun kamu hih beh jeng uvin. Ipi ti dan ham ti hi keiho hi kalung adong. Adan chu inop mana mo mu mu thei lou, phat lai khat hin um dan ahi na. 2011 hitam a chu checklist ati uvam na. Hiche lai census a chu ana jao kha ho loi chu amu dan ahi. Keiho chu hiche lai phat na chu census a chu, census in alah kha lou ding ham. Khat cha chan tuni chan a kamu lou. Vangpha uvin, ivangpha uvin, Songpet hin, Mongel Phaiji khonung in tamtah tah, government a konin alhingset a sahna kham ding hi, an lang hijongle, iham api pha themkhat in dohjang thei ho hi gel a, kipa um lheh jengin, amaho jouse in jong, hita chu, gelkhoh a, in ho, isum mu ipai mu sang uva, tamjo, tha le jung jong, nasatah a isuh lhon uva, in ho isahdoh u ahi ti hi, ahin, tuni hin, kagel a kahile, hitabang hin kikhom khom u tin, hitabang hin phat te ho hi mang khom u te ti hi, atute ho, hitabang hin gongdoh inte ti katahsan lou, kana kinep lou ahin, ipi jeh inem iti ahile, akhovel boi toh, dammo beiset toh, ahiloule insung ngah pen, minu mipa, ijakai vesui ding, chate ho vesui ding, sum le pai hin hol ding, ijakai pan hin la ding. Amani damlou a, kum hiti chan ahung um hon, hon a, hitunia, hitabang phat ho, imu diu kana kinep lou ahin, hijongle mihem in imacha bol thei inei pouve. Pathen in eima pui uvin, adamlou ho jong, hiti chun phatdomna te ho eipe uvin, tuni hin, pa, nu le nu le jong, Hitabang chate ho in atundoh na ham. Asa a kipatsa amu kha ham lou mai thei ding ahin na. Jongle tuni nikho hi alupna toh amu ham. Ahung tho ana. Ahi ho hi. Pathen in eilungset uve, Pathen in eiumpi uve ti hi. Alhasam pen hijongle kaseidoh nom in. Hiche in thah hung hitoh kilhon hin. Mabana, inchen khosa hen lang, dammo veisetna. Kai Pathen in ilah mangpi uva. Athah a hinkho thah damna. Chate toh. Tu le cha mou te ho toh in mu, nan mu hana chan sunga hi. Nomsa tah a. In athah beh a, in thah iti kilhon a, inchen khosa thah. Inei theina ding uvin. Keima jong. Mi pu hin adol in, imacha sei thei, bol thei, pe thei, ijou kinei hihen lang hijongle, Pathen min in kahin taopeh uvin, vangbohna kahin pe uve ti chu kasei nom ahin. Pe thei ima kinei pon, bol thei ima kinei pon, jan hin thu akija in, jan la akija in tuni nikho pai hi. Kamchal a, hitabang kin in, bol le. Chamai mai jong hilou, an kong le hin gon doh kit na la hoi gel a la, tute ho, pachat lheh jeng uve. Amaho hi sonlal ding um tapouve ti hi, nu le pa ding um jong, kineppi um tah. Tute chate inei tauve ti hi kaseidoh nom in kahe. Chujongle haopu ahin, chule naote ho jouse jong. Nu le pa tabang in, ijakai a pan la thei, eikithopi jou dingin um ta hihen lang hijongle. Adam uva, chang khat chang ni advice ibol pau hi. Phatechan a, ijui uva le chu chun. Eiho a dinga chu. Masang lampi chu. Pathen in eima pui jing diu ahi ti hi kaseidoh nom in, nu le pa thu vang palkeh a, hi ding vang gong pu te ti hi tute a koma kavailhah nom in kahe. Chun, tua maban a jong, in thah nei tauvin, avan hi, mou avan tan e. Nikho khat ni le, silai in dima, ahilou va, lengtol dima hi, ihung kikhop khom kit uva, kipa thu isei kit ding hi, ingah ahi ti chu kaseidoh nom kit in, pute ho hi, thusei thei, houlim thei jong akium pon, ti jongle, tuni nikho a, hitabang thil loupi tah nan bol doh thei u, koi tu men, kahin pachat uvin, kakipah jeng in, Pathen in chusanga hoijo le phajo, tuhin neo isa uvin, chusanga lenjo jo jo, abana, in jop be kit nalai diu ahi ti hi, Pathen henga, kahin taopi nau, kahin thumpi nau hihen lang. Seithei lou kahi chan chu sei kating, napi in pon, nan pon, pon khat. Pon khat beh la suipi lou ham. Pon khat cha le. Damsel a, tubang in lut thei jal uvin o. Dam mong mong hon ta na ke nang ni ma ka ta. Na pulai gil che ni in na lha lho hon in. Kinep jang um ta na hi, na dam hon de hi ta ti hi. Akilang in ahi. Chule, Demkhosei, hilou, Demkho. Na pun. Au lim ma cha na kin na ya he mam. Avat chu. Na pun avat a sei chu, na ya ding he, lim na sa sa ngai chu lou pi jo he ti kan phon ha nom le. Ave. Program avat chu hitin. Tuhin, koi ahile, angailu a hung khom ho jouse, numei kahepoi, pasal kahepoi, ti chu mampoi. Houlim nom, akipa thu hihen lang, A in bun nge vang a Henglun le Veihat sunga, ana kipana hihen lang, avet man louna hihen lang, avet lou vang a damna hihen lang, seinom chan dingin, phat chu hung hitin, hiche a hin, kapi hi khan hijongle, hiche ho chu, nalungthim a nakigong, gong gal sa na nam nang sei teitei dingin, tuni program hi chomcha khat bou ahin, ajou le chom bol behseh leu hen, kilom pon le, sahu noi khal kha diu ahi ho. Hia chu, hiche kasei ho chu koi ahile min ti umlou helin, angailu chan, asei thei chan chun akigong uvin lang, Songpeh, Khopi, Haosapi, kapi, ama in, achate ni, anaote ni, houlimna chunga aman jong mipi pilun hina jalin houlim hen tin, phat chu ipe ding ahi. Pathen lungsetna jalin aman ding jou hijongle atouna phat chu ding ahi. Tuni kakipah e. Kumkhun damlou hahsa chu kon na ngai lou ham. Ka umna mun a hin katao, katao jin. Ho ti ati ko hon chu. Tiang ka insunga hi Pakai tailou, thilbol thei lou. Katu le kacha sem, kei sem ka Pathen katao. Em bulu ni. Ho ti a, doctor a ti ni, mi hung kihot ding bo bo, ti nai lo ka gel le. Athi lo ding ahi te lo, tu ka lungthim a. Ahivang, Pathen lungsetna hi, taona hin kana lha kang ham, ahile. Tuikho ni katao le. Athina ding hi, um hiam ti hi katao le. Thi hi ve ta i ti. Ahina, tuchan in ahi na. Pathen lungsetna kachang in. Hiche kasei joh chu, Pathen kahou jeh a kahin sei. Ahile, katao lou a kahile, kataona tan beh hi che. Amani hi Job thuna thu ahi akiti le. Job jong chu Bible kavet le na hile, athen a, anai toh. Hinkho manga ai ana ho. Kavet anai ta ko. Koi ni hi, koi ham mo le ki chunga kapen ta kiti. Anupa a doctor la che. Kiti jong ka he tu. Ahivangin kalung aneo dih sek poi. Aneo dih a kati nalai tah chu. Kaki mi chensah, kaki pa chensah na hiu. Pathen in ama hon tu hin ken. Pakai kataona sa sa na hi ti kati. Tukum changa jou ti din. Dem pho vang hei le. Happy. Nei taopi tan. Kakigel le chapang khat chu lungdong mama tante Pathen abel chu. Kei jong a Pathen nai nung kahi a chu in he ne ti kagel. Ka tu sa lang ya, tu ma ka pa ma ka ma ka. Na ma ko hi. Pathen in kan pui ding ni na lam tha le na kum. Mo hi ti ta, kan hung pang ni ati. Hiche cha chu isei pi pi ni nai. Kahinna hung kibe hu in, keima pi jong kalip jet. Ahi phet chun katahsan lel ta hin in asah uva. A in sah jong kave ding kata kalung lel je hat ati jong kalung lel. Ahivang asah jong ni ni ahi. Kating val kakhu a. Thi le thi, men le men ti tabang a kolpa thi lou bang a. Asunga hi taona kaga nei. Pathen lungsetna hi kagel le. Pathen in eithil hetsah lou. Hun hi le pha ni athi thi. Tunin u le nao hi a hi. Pakai min in nakhom khom ani. Na lopi na ti hi. Vani a nu le pa chunga kakipana kahin phon e. Achuti kit le. Hichu kahin phon ban na kit na chu. Pathen lungsetna na cha hon dem ho chapa hoi ta. Lunggel thei ta. Kahin pang a hon. Agi, agi. Jan lai le amang e kati le. Jingkah le aum. Jingkah le aum e kati le jan lai na mang. Asun a jan hin ti hin. Chapang cha cha bang le akari kamun, abang le kamun. Kapat phung a khun ama hi le akari kachang hi um ti ani. Kave, kave. Pathen lungsetna in. Tunin u le nao hi japi nang kikhom uvin na ngailu uvin. Angailu a hung jouse ho chunga jong kakipana lom lom e. Kakipana nachung uva kahin phon e. Chuti jongle, Vanneiho nu le pa jong, Pathen in tuna kipen phattheina boh hon in tin, ginna le tahsanna jong hin la, galkai hon in lang, thumna le tangna jong hin kibe hon in lang. Bible i vet le lhagao puhoi a um te chu Pathen chate ahi. Hatpi jong ipi bola na kidiu don te ham. Pathen a bu mo tin chen hu tauvin tunin insunga thilpha kaseina ahi. Ha, taova na tao le Pakai chun nan donbut thotho ding. Pathen chu i houpa u ta chu. Hun le phat nai ta chu, tua hi Pathen a hou te dinga chu. Anei a nai, Pathen chu i kihoupi thei u ahi ta jeh chun jong. Thina jong Pathen khut a um, hinna jong Pathen khut a um. Haona jong Pathen khut a um. Manthahna jong Pathen khut a um ahi. Ijakai chu eima hon imacha bolthei i kinei pouvin. Ahivangin bolthei i neilou na chunga tuna loupi tah a, hilai muna kei jong kadin thei a, ipi hijeh a, katute, kachanu jal a ding thei a kaum jong hi kakigel le, Pathen loupina kachang e ti hi mipi lah a kahin phon nom kit in. Ijakai chu Pathen loupina hi nang nang thumna le taonan koi hijongle kilhadai pou tin. Taona kiti chu leiset chunga thil hoi penpen le thilpha penpen ahi. Job chu itam iti le Bible a jingpin thona tao le kiti. Taona hi alal pen. Kagel lai le Bible kavet lai le jingpin thona Job ma tao ko kavet. Jan kim dunga tao ding jong kanom poi. Bible a iche ding. Khovah pung khat pung ni lou sang ho, jingkah a hin tao lou kai. Tun nipi khat in men na chung uva jong, nilhang kai a kahung tao chu mite ho. Jong lhang kai ni hi kavet na Bible in, nilhang kai a tao te ho chu Pathen san thei. Hiti chu Bible a kamu in hi chu. Kaja chu hin sei kit ing kate, kakipah hi a, hiche kamu ho le kanei ho chu kahin seidoh ahi. Jong ti u te. Bible a um ahi jeh chun. Ti mipi hi ja. Lungsetna jal uva, kei jong nalai uva kadin a. Hiche kamu ho kahin sei ho chu tahsan cheh u tin, kinem u tin. Thilhung a kima tahsan ati. Thilhung in tahsan u tin. Tilam lulam. Mi phen ha phen. Muchi chi vo. Sum ja sil ja sil. I Pathen u chu. I chung uva nipi tin kikhang hen la. Ahung jouse, anei te jong. Ibon chauvin, Pathen in phatthei iboh u ahi o, kakipah e. Abana ache kit u hitin. Ajouva kasei koi ahijongle. Iti chu kihin jing na nam nalai uvin lang tuhin thu hi ni le thum ache lha tan. La khat ngai u hite. Nungah Ngainu Haokip ama kon hin, la khat ngai u hite tin, temna inei uvin ahi, ama le aman, aphat sung, hung kilah ta. Kana taona hi nangman nahe in nasang jing. Aphatin nei honpi, nei pui jing e. Na natong ding a neina lhen jo kahi. Ka kipah e Pakai nei ngailutna, lhasam hatlouna cha nei puinau hi. Genthei hesoh lengpai kum jongle, lungmonna lhagao nei pe jing. Ka kipah e Pakai nei ngailutna, na vahchoi jing ponge ka dam sungin. Vannoi chihna le hoina jouse sangin, lhagao a dangchah te ho ding tong inge ka jo chan in nei pui jing o. Hoilai chan hi jing jongle che jing nange. Ka kipah e Pakai nei ngailutna, lhasam hatlouna cha nei puinau hi. Genthei hesoh lengpai kum jongle, lungmonna lhagao nei pe jing. Ka kipah e Pakai nei ngailutna, na vahchoi jing ponge ka dam sungin. I sopiu Ngainu a konin Pathen thangvahna la ngaitah ingai uvin, lungmon um lheh jeng in, kipa thu iphong uvin ahi. Aban hi koi ahile, ahoulim nom chan itiu phat ahin, sela hin, min kipe, min kikoi lou jeh in, nommo sa pou hitin, hiche hi ngailut chouna in lamai u hite koi hile, ahoulim nom chan phat koi hong u hite. Kipa umin, Maljin hijong lang, kei jong kakipah lheh jengin. Hijeh chun kamcheng khat hijongle, kahin seinom khat chu, tuni nikho hi sopi Hemlun in dammo hen lang hijongle, Pathen lhacha khat ga themso thei in asahdoh diuvin na, kakipah in, hijeh chun ama le insung mite jal in Pathen kathangvah in ahi. Seinom hi atam in hijongle, phat akino jeh in, seinom khat chu tuni hin kitilkhouna thei khat kamu in. Dammo thu hi keiho Assam langa jong kana jia in, amani hi. Ahinla imacha chu kikithopi thei pon, taona chu ahi jengin. Ana kihet phat talou vangin taona hi Pathen in asangin. Tunia kei jong tabang in thah alamdoh na hi kahung jao thei din jong, avel in Pa Pathen kathangvah in ahi. Abana hin seinom khat chu, tuni houlimna hin kaga ngaito ahile, minu mipa dammo jongle, cha sun umtah anei a, hitabang aneidoh kangaito le, langkhat a dammo jongle na, Pathen lungsetna hi chang nalai hon ahi ti hi kamu jeh in, amani jal in jong Pathen thangvah in um hen. Amavang Pathen lungsetna ichan a chunga hi, chate sun umtah tah, u le nao sun umtah tah inei ho hi, langkhat a, anei dan hi ithem ding hi, tunia tem nom pen e. Ajeh chu, tahsa hihen lang hou thu hijongle, tahsa in kivoh khom hijongle sopi khat, na sopi khat, na u na nao khat kahi jeh a chu ngailutna jal a hi, kipa thu kan sei hin. Hiche toh lhon a chun, cha sun um tah tah inei ho jong hi, Pathen hetna nei ngai in na, Pathen hetna uva hi, hatah a machal ven ha nei ngai ti ahi. Ani a seidoh nom khat chu, in hi, gun han lam gun hih jongle, Pathen lhacha khat in hoitah a lhandoh hi, asung hi ija bol uva, iji icha khokha dan hen lang, insung manchah dan hijongle, ihetsa u jongle, ithem ding chu kipa jal a kan ti nom e. Langkhat a itobang in sahdoh hi, haosa dinga jong kipa um e. In jong hapha isah chan a haosa ho jong mai a ahi, anei ho dinga jong chu, lungmon um ahi, na lunglhai jong um ahi. Hijeh a chu, hiche in mandan jong hi, ahung kisei ma banga chu, ihetsa u hijongle, ngailutna jal a chu, Pathen lhagao, Pathen min pan a kithenso ahi jeh a chu, Pathen lungdei a kimanchahna hi insung iman diu. Avana chu government douma thei thil ho jong ibol lou diu. Haosa douma thei thil ho in a jong iman lou diu ti chu ihetsa u jongle na, kipa thu jal a chu kahin phondoh e. Kipa um kasa lheh jingin hitobanga hi, kin loupi tah hi nahin gondoh uva, Pathen min pan ahi a. Avana jong u le nao ja um tah tah ho, tun jong ga ngaito ahile, pon ga silpeh thei, kipa thu seipeh thei hinkho naman jal un jong, nangho hi, sung uva kakipah in, nangho jal in jong langkhat a kitilkhou um kisa lheh jengin hijeh a chu, kipa thu, tilkhou thu, chomcha jongle kan sei jeh a chu, kal a kei kahung dingdoh ahin seinom chu kahou lheh in, hijongle, kakipa jal a chu hitobang kin a hi, tia kamsang khat hijongle, kipa thu seina kanei hin, jamta, agam a hi, houlim khalou ti jeh in, ngaihoi lou, kaseidoh kha le ngaidam lang, kaseidoh ho jouse hi, vangphatna, inchenna dam, nei mai un ti chu, ajona a kan sei e, kipa um e, keima phat mai chan. Kei kai le, i sopi ho toh, i kibol, hiche jeh a chu hung kai ni. Kai mo na kipat in, Selkang le Selkang, a kihetoi ti a, jo jo kan kiti hon. Ka jol toh ahi, i gel ding chu. Pathen lungsetna chang ihiuve kati. Ajeh pen tah chu, kei jong hiti chan ken kadammo in, kadammo chun. Doctor la kaum in, thi kai cha chun a kaum kathi kahin thei uve. Lai in doctor la, evangelist ho, pastor la, ahung in la khetpi ho. I hung lhamon u chu, i sei u, i sei, i dalha. Nikhat hi evangelist Jangsei kiti ahung in, i hung vet chu. Na thi lou beh de ti. Thi pon nate Pathen in na kou nai ti. Kei kalunghang le. Pathen kahe ta mi i kou la Pathen. Covid dai tua hi ipi bol da i kou Pathen. Ama na, mi ja ka lai koima hi tabang Pathen nang nahi o ti. Ama chu achi ta ne. Hichu keima in pu lu, keima kana jao chu. Sin khonam to akithim ho chu kajao. Iti le, apeng tha thei jam ta iti ti bol. Ipi asei na ama ti. Hiche pa hu imacha sei lou ding don lou re ta. Amacha ma ama hung nga le, hung tho tho le ti. Ahi ti chun i dalha. Kei jong, kata chu nungai kakigel le. Kakinahpi pa thu changa chu kalung hung khe chu. Ahile kakisukha ahi, dom sunga kachanga kam. Imu tabang, imu lou tabanga kalutim chu. Mi asah jong kaya achan, tun keima kakigel e. Hiche neosea, min nao lhepna inei a. Hiche neosea min ive chan chu la ta, hita kahin sang ti kithat ta kata kati go. Kachemcha kahol le kamu chu, kachemcha ho chu. Ahinla kakhut a lang nia chat thei. Kakhut a lang nia achat thei chu, phat na chu, kakitha thei lou ta chu. Hiche chu kagel doh ahile. Pathen in nam chan ta tua nakou e ti chu. Pathen in ilungsetna chu hilai tah chu kilang a chu. Kakhut lang khat chu ana chat thei jep hile keima le keima tu that kakisuh in. Mihem ama le ama kithat hi mi khat kathat sanga ding. La lou pu tah kasuh e. Chubanga chu. Jolpa jong. Nang jong nadam mo kei a le tuna hilai a um a hiche dinga hi. Koima jong gingcha pote, jong nakigingcha be lou hi. Hijongle Pathen Pathen hi, tulai eima kisem hi lou ahi tale. Masanga chu ipu ipa thu khat asei a le, mi jong ama kimen e, hiti ti toh nai ni ti. Tulai a hi Pathen inei ding a le, mi jong eima kimen ngai ta. Eima umchan thu chu koima chan thei lou chu aning a ka. Mi chun asei ding asei a, ingai nom kingai a, ingai thar a chu kingai ra tu di kom hin. Pathen a kikah lai ta chu eima, mi jong man a ikimat lou a le, thim thei lou e. Mi, eima le eima, mi jong man a kimat ding phatecha Pathen a kipe thim chu. Hiche chu eiho le a hi, hiche val chu tua hi um lou ahi ta kati e. Hichu Pathen, Pathen vangpeh, Pathen lungset, nachanna jal in, tuni jong, na in thah ahi. Na in thah limna jong phatah in thu nasei thei in ngai ti ne. Ahile, eiho tabang hi, Pathen gil le eiho hi kipai mang jel di chu. Hitabang cha se kipe hi be be ta. Tahbeh a kasei. Ahile, thil hiti hen nati le, hiti thei, mang lou nati le, mang thei ding khat chu. Nale lu ben chon hen, hiti nu mu hen le, nape mang tho di chu. Tahi eiho hi Pathen mi lungset kilen dan hiche. Tahi tu geiya eiho, ama hol thei ding le, ama lam ke thei ding dinmun a, ikoina lai ve kipa um tahi kati. Hichu, tukal, jol, nahin, phatecha. Amasan nangma ti le, chule, na insung ti. Ima jouse, insunga kipen dei bouvin, eima tah ahin amasapen, abana insung ahi. Abang tulai Pathen thusei jong, a insung imacha hilou, ama hi bang sei suh, chu hu hithei lou. Tun eilou hi, nang hi navangphan. Kei hi hoitah jong kati le kati le, insunga iboi nam chu. Abul dih lou a chu adih lou a kipe pe nang hi, eima le eima lou kikhu chu. Kakigel ji nai le. Keima le keima kakipolal ji. Jong kati ji. Hiti ho umlou a tah naji nacha toh kikimsel a. Pathen in nakouna ho a kona tun phat geiya. Nahen a la nam nalai hi. Pathen chu aumsa jong. Naro thei, amlou jong umsah thei hi. Ti e. Hiche chu nagel a tua kipatna. Thengsel a sei dinga chu. Ichena chu jat chom chom ani jongle. I class chu thakhat. Eilou jong nomtah Manipur sunga nakileng chu. Evangelist pa chu kakoma ahung a chu. Muna, mun tina kichi, akichi nau sa nang min akija ahi. Hita chu isi. Chule, hoilai jongle tina kinei lou, ichena chana chu. Tuti kichi chi ko, bahara kiti le, ipi nom le, ipi nom le ham. Sum inei lou le. Bahara hung lou ho koma ikum la phat le, asai hi bahara tu pio kol sa le te. Chulai a 50 ja khat ikipe tu, ni ha. Kin ne ko ahe na jongle, kichim ji chu. Hiche bang chu. Jolpa jong, nani chunga, hiche langa Pathen lungsetna, nachanna ho hi, nangman nopsahna nanei. Hiche, eima le eima ki-umkhu lou ding, phatecha, hitia kihol e. Tua hi Pathen, phatecha nakihol a, Pathen nakou. Kasemsa mite chu tah nangailut nalai hi. Hiche vang hi nang nahin kei kahin, hiche phat hi, ilhaso uva ahile eiho chu lah boi hi. Hiche Pathen kigel ding mun tin damthei Pathen a. Pathen a kon ha del del tah tah kan ti me chan chun he kipa. Deilhana houlim ho chu na ngai jep ta tin nang tu hi. I lhangsung uva kiloikhom CFPF ho lamkai pipu ho chu phat ti ta ding. Amasan, tuni khoa, ache sopi, Lulun te insung, thilson ding, ahilouleh, khom dinga hung kalsong kin, koima kahepon ho jouse tabanga, insung mite ho ngailutna hung kalsong ho jouse chung kipa thu amasan kahin phongin, chule ahung ho jouse jal in Pa Pathen thangvah in man lang, agomna min sei teni lang. Tuna chulai muna kin nei ding ho hi, keihon ding seile numon sang hi min lang ha ha. Kana hepouvin ha ha nasei le. Sapa lunggel ana nei jeh a chu ahin keiho, keinin. Kana jao hon poi ati jeh a chu sapa in jong keiho. Eiho kiloikhomna pa ho hi ana hethem lou hi in tin. Ahivangin la kahung uva keiho tuna hi. Koi Pathen um lou beh hi la, akham kham a hi. Tour program tabang a hi alhang kahin chut u le. Kahung kile lang uva hi ha toh kimuto le. Nahung kipan pa tete uva ti phat na chu. Keiho jong gelkhoh tah a kahin gel uvin. Kache nauva Bongpi langa kakihoulimna ho chu ahung sot val tan ahile. Hiche langa phone kabol le, akichai kon lang ahitai ti pat, hei, chuti le che da taute, kakiti. Ala kabol kit na, akipen ti nalai e, ati kit, kalung alo pha e. Akoi chu mai poi. Aphat chu akilap phot phot na le che lut jing u hite, kakati uvin. Acha phat mun in kakise kit u le. Chairman pan. Kei insung mi langa kona houlim jong kanei nom ahin. Nangho la khat kise un ati kit in. Kahung kise kit u le, seimo pen pa, kei chunga chu in. Tia chu kei jong, nangho anga la Pathen a kahung ding u thei tah lai in jong Pathen kathangvah kit in kahi. Tichun tuni nikho hin, chomcha hi vang kisei henlang le sao tah a sei thei kit ahi nahi. Ajeh chu kiloikhomna sung uva, ahat ni. Kiloikhomna lah a, ana pang jing, taokhomna pan ana halah jing, chule tohdoh a jong ana hapan jing, nupi khat, nupi lhingtah khat chu ana hi jing. Ama hi kiloikhomna hung jao ahile, ama in seikhet, ahile pehkhet, bolkhet, ani teitei ji hi. Taona item hung kilakhomna hi aman, pan hatah a la jing. Hiti chun ama tahsa hahsatna dammona hung um phat in, ilang lhang kiloikhomna ho hin, tun alim le mel akimu thei tan ahile, thomhao mama jing in ahi. Chubana jong in neipu, Lulun jong hi, lhagao, hi, thil hi aden aden nom ahin, kiloikhomna ho hi. Hichun ama jong tahsa lama dinga hi, hiche area dinga hi, manchah pha, kisonpi umtah. Ahile thil ijakai jouse chapang ho hijongle akoi la manchah, anei a. Ijakai jouse hi ama hi ilhang sunga dinga hi hetthei dinga lomtah khat chu ana hi jing e. Ahin vangset umtah a tahsa dammona nei phat in hiche area sunga hin lim le mel hi mulouna um lai hung sot jep kit tan. Ahivanga Pathen in lungsetna chang nalai hin tuni chan geiya Pathen thu lam hin lang tahsa lam thu hijongle seithei ding le gelthei dinga minu hina le mipa hina lhingsetna um thei nalai jeh in jong amani chun Pathen thangvah kit in ahi. Amani tahsa dammona jal in keiho hiche lhang kiloikhom kache uvin. Ahile amani jong, kipa thu asei hon in. Adeh deh a, Lulun in jong asei in, kei jong athi ding sa kahi ta, athi kathi na dinga hi bei mi thum sa ahi tan. Ahivangin Pathen in eilungset in tuni chan gei hin, ka lhagao hinkho kisem tum dinga Pathen in phat eipeh nalai ahi, ti chu ana phongdoh in. Kipa um lheh jing in. Chule, hat jong hi, Guwahati lang ta, nache, nache. Guwahati lang chan gei a hi kache a, phat sot tahpi kakium a, kakijen a, ahivanga la, tahsa chihna thepna he ho, doctor te ho in. Nang hi thei tapon kati a chu ana choldoh ahin, ahivanga la tuni chan gei in, muntina aman taona ngaicha in, muntina aman taona athum in, eiho area jong, hiche chun, phat phat le hin ama hung hi jongle, khat khat ana ngansi jin chun taona nei khom khom jiuvin ahile tuchan gei jong. Ama in la a thei kit nalai in. Tua hi alangkhat a kisei na le, thi hon jongle akhoh tapoi. Tahsa hina a. Lhagao hinkho a hin, lhagao hinkho a kisuhtum hon popo ahile. Hichu ama dinga, amani dinga thilpha hoitah ahi. Adeh deh a tua jong, Lulun dih dih lang a hin, kahat chom e, ahilou le kapha chom e tina ahipon, Lulun jong chu area sunga ihet u chu ahin. Achesa phat tamtah sung chun, tu chu ana bang hen nai jongle. Tua, Hezekiah lengpa athi kona, atao a, ataona Pathen angaipeh a. Phat chomkhat, hung ngaipi banga hi ama jong tua Pathen a pumpi a kipehlutna. Ichan gei ham hatna ama in lhagao lampi a ko, kagel pa ahile. Achesa phat tamtah in boina tamtah, tamtah in Pathen lunglhai louna um hen nai jongle. Hiche sao tah sanga chu minute 2 minute 3 kah a chu Pathen lunglam abol ahile. Ama dinga van, ama dinga thilpha chomtah ahi ti chu sei nom u ahi. Chule tua, ichapa hi, amin ipi ta. Ama hin jong, igel a chapang lunggel ahi vangin, chua hi anu le apa natohna thamna hi jao han talou ahi. Ahivanga ama in, chapang ahivanga, hitabanga hiche songpeh, khosung ama, iti sei da, achenna, itia pat na hung chenna ho, kho khat. Chengte dinga hung kilom tah khat ahin a. Hitabang in lom tah a, atundoh a. Chule athing ahin, ahile alava na thil kile nang ipi jongle mun chom, mun chom a, hitia la khom, ala asuh khom khom a. Tuni kho a noi lim a, mi hichang cha hi kiloi khom uva, ama thu a, kiloi khom thei ama thu a, kitilkhou tu thei. I umna ho jong hi chapa chungchang hi, chapa chung kipa thu sei kit in ahi. Tichun keiho, kiloi khom, i kiloi khomna area hin jong. asam ngen chang kahi bouvin, hijongle, adeh a chairman pa khohsahna pohnatna jal in, tuni a jong gamtin hi kasuh uva, gamtin a kache uva. Tua jong ilah uva, nasa lah uva, keima kan che bou kilha nge ti tobang kan tho ti lang. Area kiloikhomna uva hi sum le pai ihet u chu ahin, kilhasam mama jing ahi chun. Tu chunga tohgon lunggon khat kinei ho chu, lamkai kor khat hin nasatah in eikithopi, eipanpi na um in ahi. Ahinla chu ahin, keiho private na dinga phatchomna ahipon, area phatchom dinga kibol ahi jeh chun, themkhat a kibol cho jouse chu, julha a um lou jeh a chu, hichu chu ipi tile, kijulha thei dam ti chu lunggel kanei u ahin. Tua jong, CFF kithopina nei nom hon jong, aumna lai a kei jong kala nom in nati uva le jong chu, welcome in thum lai ti chu kasei nom in ahi. Tichun tuni a keiho kahung kalson nau hin, asei ma banga chu, chepi ding kisa kai tauve. Phone number la kipet ti le nalai e ti khat na chu kahung hil u ahin, keiho in hiche insunga ding imacha peh le, chai jong kanei u pouvin, chukit le area kiloikhomna khat na dinga chu, kamin u, ahilou katahsa kahung tolut lou chu ahiuvin. Tunung tuma le, hisanga hoijo le phajo a inchen khosah, ahilou le toh le tham, ahilou le lunggel ngaito ho jouse, Pathen in phatthei naboh hen lang, chukit le dammo teni jong Pathen in damna pen tin, hiche khosung le veng sunga dingin, manchah pha, ahilou le kiloikhom ho jouse a dingin, lamkai pipu na thah ben, hung pang thei kit u hen ti chu, isei nom thupi pen tante, chomcha kahoulim chan chin tun, kiloikhomna min jal in, chadonna khamcha hijongle, in nepa lam pon in neinu in chu kipah tah in hung sanpeh le chu kipah inte. Agom gom a kan bol ahitai. Hichan chu hintin, tun keiho, seithem lou tah kijongle, hiche CFPF mina houlimna ho, kanei nauva seikhel a, ama la kingaithim utin, kaseina ho va lhing ho chu, abulhing in kilah utin. Hichan chu tante, kakipah e. Kipsa mangin tun. Koi a hijongle insung mi hihen lang, hung kalson ho hijongle, ngailutna jal a houlim nom le, phat chu hung kit u hite. Chomcha kasei nom e. Tuni hi, Lenai Gopal khatna vacha 10 kakap lha u ahi. Janhi in Vanhoi pa in phone ahin bol in. Tuni le Songpi a in lut de anti in. Kei Chiling Molin toh Bongpi jang kanei in kahung kal lepna doh katin. Pung ijat a kipan ham tile 12 ati. 12 ding ahile chun hin deng katin. Kahung chu langa, kahung ban pa katin, kahung ban pa katin, tang ta katin. Ahin, phat le hun ho, agom gom in kan man uvin. Kan jang u nai le tu hin, hilai mun kahung hung thei uvin. Chubana tuni hi, Ngainu jong, mel kamu lou na so a so tan, mong kona, sung do ba, lang sa pe la kamu lou tan, tuni, anu toh kamu kit le, man sung kipa thu kasei. Ngainu jong ihet lou ding, kei hi hilai insunga dinga hi, in neipa kahi ti jong chu, nei hetpi in lang. Ipi jongle, tuni in, ihe jong tampi um diu hintin, ihe lou jong tampi um diu hintin, hijongle, tunia, kanao teni dammo beiset in hospital del hen lang, lou le thinglhang del thei hon hi hospital dam hen lang jong del hon a, kanaopau, kachapau damkhou in, kipei lele in, tuni in, nom hijongle chenna thei khat, in khat, hoi hijongle ahin sahdoh a, tunia, kanaopau, kachapau insahna lut thei dinga, tunia, khosah kholhang ahile u le nao, hijat in nan bel thei uva, tuna in lut thei nau hi. Abul a kipat na, ana um hing leng, tuna hi, kipa thu, keu hilou a, chibai ho mang kana pan ding ahin, hiche chu kakin kadong, Songpi area mopohna nei kei jeh chun, aphat cha in, ahun cha in, kana um thei pon hijongle, tunia, akhonung kei a hung lhung hijongle, tuna hung ho jouse, polanga um ho, na insunga um ho le, salam, naboncha uvin kan bol uvin ahi. Hijongle, tunia, hitobang kin ibolna uva, thinglel pumpa ibolna uva, thinglel, lhinga ibolna uva jongle, alhing soh kei tah a ikilah diu ahi ti hi, tunin kan sei nom in, insung mi kahi jeh in, chang khat chang ni beh kasei lou a le, tahsa lou le jong, lom kakisa pon, sei ding jong kahe beh pon jongle, kakipana, chomcha kan seina sei khel kei lam kakipah e. Kipa me. Area fasting hon hung pauvin, amaho chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Kahin seinom pen tah chu ahile, ajou a jong seithei na. Tuni hin Haoboi in in asa lou in. In hi sa lou a le, aumpi ngai hin. Hiche aumlou hin sei diu hin tin. Ajeh chu in khat kisa le, khat ma cha um thei lou. Vacha jong acha hithei lou. Gancha jong chuche ahin. Chuchu, ei ngailu jousen naseipeh diu hin tin. Anina, tuni nikho a, Lalboi, EFCI Mongkot, ama hin, hung lai hung huhhingpi jin kakipah in, kalung alhai. Ama chunga kipa thu kasei jou pon. Hijongle, in neipi toh pon lhepcha hijongle, in chilpi hon katin, kaphat chaina chuchu tante. Eiho khencha hijongle vang, athu hi alim pelin. Hom thom dan program hi chai tete ding, alekha kisun talum talou a jeh chu chai tete ding, ka hom thom le jing nahi. Sa le lhang a, kin dang toh thua Hindal CFPF ho chunga houlimna thu, amaho kon ijat jal in asung kipa thu iphong uvin, amaho jal in Pathen thangvah in um hen. Gamsung loi hoi loi pha hi ding. Tuhin phat chu achaina ding, akhumkhana ding ahitan. Phat khumkhana le phat ahin. Apat a minister pa hi ribbon ache tan khel tilou dang chu ima seina hi nai le tua hi ama hin. Insunga Pathen thu a tilkhouna hi, u le nao, gol le pai a kona tilkhouna hi khat toh. Chule aphat cheng achaina ding chila maicham hi Pathen henga hin lhan toh intin, kikhenna ding toh hin neipeh intin, enkol ding chan ding jong Pathen amasang in ama pang intin, tamtah peh u hite. Ajeh chu, hom toh hom lheh jeng in ama hi tuni hin, ngailutna jal a, eihung panpi u ahin, kiging lou seh a man lou tah le kipu kaidoh in kiti chu ngailutna neilou koima chan sina hi toh theilou ahi ti hi ama chunga avel avel in kipana thu iphong in ahi, Pathen ithangvah in ahi. Tuni isei bangin phat manlu tah chu, Pakai lungsetna chan pin ama pe tau hite. Pathen henga chilhan katin. Tao hite. Hing jing a ka Pathen kikhel pi nei nei tu chan geiya. Ei ching uva, ei veng uva, ei kithopi jing u ka Pathen. Na chate keimaho chu nangman na phatna, na mi lungsetna nangman na sulang dingin tuni in nang tahsa le lhagao nomtah in hilai in muna dingin Pakai lunghai selin insung mite toh. Sah le lhang a angai chengse toh Pakai nangma lhagao thu le tahsa thu a kiloikhomna phat loupi tah neipeh na chunga na koma kipa thu seina min theng ka thangvah. Tahsa ka sahdoh, tahsa ka lamdoh ho. Jin le leng sah le lhang a sopi u le nao in kipa thil a, hichan gei kipa thil soh a kona Pakai. Na lenggam natohna dinga, na leng kin bolna dinga maicham ahin tu hi Pakai. Tuni hin hiche chung hin kabol thei imacha kanei pon, mihem khut sem jong ahin, thomcha jong ahin. Hing jing a Pathen nahin, aumsa jong la mang thei, aumlou jong umsa thei Pathen, tuisih khat le thinghal khat nang damna so thei Pathen nahi, na Pa nangman hiche maicham jong nangman hin sulang dingin jong namin kahung tao kit in ahi. Insung an hahsa genthei lengvai, lunggim le lungkham, nat le sat thil tamtah tunung sanga Pakai namin pana kabol ho. Khonung a ding pa tahsa le damtheina lhagao a dinga avel vel a nangma vil theina khut hon so theina dingin nangman hiche maicham chunga nangman na loupina, na Pathen hina Pa nangman hin sulanga insung mite a dinga nangman thilpha chomtah so theina dingin nangma khut na lhandoh in eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa Pathen in kahin. Amen. Chujou chu minute 10 jong hung lut lou mai thei ding. Ajeh chu va chu ga ngah ding kati le, ka lungthim a tahsa a, koute toh kan lhat don dan, hilai a kan um dan ho kisim. Ka penthah masang thu, ti ta ti. Hiva chung kipan a penthah jou a umchan ding dan le in chen khosa dan le tuna hilai a chen bol ding chan chu chomlou cha. Sao tah henla chomcha khat na in chu va i houlim diu ahin. Kipa um kasa in tuni hin. Chanphah lou ding eihin chansah Pathen hi amasapen in kathangvah masapen in. Hichan gei ngailutna eihin sosah insung mite lunggil sunga Pathen lhagao natohna pha insung mite amu sunga ngainat tah eihin kou jiuvin insung mite jong kipa thu kasei. Chutoh lhon chun tuni hin kei keu hilouva hilai sahna thanga hou lamkai kathei poi, ipi lamkai kathei poi, tia ngaina chengse in hiche tuna hilai muna hi Pathen chate hina pa lunglhaisel a ikichupto nau, ikivilto nau hi Pathen lhagao mapui in ichan nau hi ti pa aphat chenna. Tutan jong eiho sunga jong mu thei le het thei um jeh in, hung kalsong ho jouse jong kipa thu kasei kit e. Pathen thu hin gambih atumin anei pon, Pathen thu hin hoilai chan a vannoi leiset pumpi pa hi Pathen in athu hetsah ding le alhangsam le ding eiho jouse hin lhagao in eina vil jing uvin, lhagao in eikithopi jing uvin, lhagao in eiumpi jing uve ti pa ahi. Tuni hin kalungdonna khat um kit. Ahile Pathen thu hin gamgi anei hidem ti pa keima lunggil a. Pathen thu hin la gamgi anei pon, tuni hin Pathen thu hin gamgi nei ding pa chu tahsan chate hina pa ding pa chun alhing jou nam ti pa kei lunggil a um in. Chuche lang chu hichan chu hin ngang kating. Tahsa thil dingin ka Hemlun hi tahsan jong amel jong apha in, khochen doh la dingin jong hilai hi Songpeh hi khopi ani hi in, kei jong Mongkot muna khopi kahi in, Songpeh khopi tilou chu loi le pai, chi i gol nop, i nop, ipi hijongle khopi hina pa chun achamkim in aum ding soh kei hi chun kani kisa touvin. Ka Hoihan hin, ka Hemlun hin, chate ha, naote ho jouse hiuvin. Ka insung mi sen anaopa umin, ka umin hichun ka khosan ka u hi. Tuni hin hichan gei asopa hi Pathen in ja ha, u Lun in. Pathen kouna chang ni hi tila ka lung ahang e. Ati pa chu. Tahsa thil dinga vei khat ja ding pa hi. U Lun chu tahsa Pathen akou a le. Damsel in kou in tin houpi ta tei hi ta, hichan gei suam ti pa kama lunggil sunga um hi. Amavang Pathen in mihem hi akou teng le chidang dang in thil tampi na kou e ti pa ti Bible a mu tampi ani um na. Sang ni noi lang sese chun kei jong gollhang hinkho kamang in, kei ti chun nom nom in. Pathen thu hi tabang hi jong kahe pha pon, keima nopsahna ding le keima hin thei ni le keima hi theina ding pa chauh in lunggel kanin, kou tong le khang kakap bom in, kou jong kadon bom in, kanop kaning in jong chun kani chon in, kou jong chun achon in. Hichan gei kani chon nau chu Pathen in mi khat hi akou nom, ajil nom tah a chun ama chung pa chu lhagao in avil jing e ti pa tahsa thu a kaseidoh nom khat chu. Kou jong chu hichan gei ding pa dinmun chun hin kei jong hichan gei ding pa chu kani. Sang ni nung, sang ni noi lang sese chun ka um in hichun ka khosan ahivangin Pathen kana het lou vangin Pathen in chonset bolna ding, thisan sona ding chana Pathen in lamkot chu ahei mangin kei kajao pon mi ajaosah thei e ti pa. Hiti ho jouse ol ol a kagel a le Pathen lhagao in mihem avil dan a pengthah le thah lou thu ahipon Pathen lhagao in mihemte hi, Pathen in asemsa mihemte hi, angailu mong mong in lhagao in jong aphatset avil in, ajol jing kei e ti pa chu kichen tan keima tahsa chunga kamu. Kamchom a pat in that ding hung kipun, hilai lhanga hung kipuilut in, athat ding aman ding mi hol phat le keima tahsa hina pa mi gilou, khohsahna neilou, sei langa hung khohsa lou, i langa hung khohsa lou pa chu ihung kihol in ahile, insunga nomtah a kaimut vangin. Jan khangkim ahin, hiche khangkim laitah chun mi mol pen, mi mo pen, Khosunga vah hat pen pa, jan seh a vah hat pen pa, min athei da kei pa chu Pathen in amangcha in, kei huhdoh ding pa chun, ama tu jan, tulai hi in a um kha poi hile. In mai lai ta ama umlou hile suboi da ta ti. Hichun akihei mang tha. Hichu chu hi. Pathen in lhagao a mi apui dan, lhagao a avil dan pa chu ami hina ding le ama chu chonsetna kona kiseh a cha, Pathen cha hina ding pa kihetdohna ding pa chu alhah alhem thei e ti pa. Pathen thilbol nasat dan. Ka jao kha talou hi. Um vang ka um hi, ama vang. Pathen in inja sei banga. Thinghal khat le tuisih khat jenga damna thei sosah thei Pathen pa chun thil jouse bol thei e ti pa. Jon in kon man in sa Pakai apal lou an. Apul chu Pathen. Hichan gei le hang Pakai min nop tah a khosa in hichun. Ahivangin Pathen in hichan gei sona ding pa chun lhagao in, o, lo le in di vil in. Khutsa thu jong thu lou hi le hichun. Vei khat ma hi thil kom vin. Het pha lou mi. Neo la kani kivoppi sa. Gam chom pia. IB Road, IB Road langa. Ani cheng. Phui kona ani cheng. Hila thingnoi lamkai ho khat chu hung kit in Churachandpur le hin. Aguh thim in demand letter ahom in hichun ahom in bike khat anei in hichun ama hin bike chu lamkai chi te tin ka pu ka chi ka chi ka chi le. Tunia ka chi le ta tuna ka chi ni hung than ni hung than. Phat sot tah khat ni hung than ati phat ka lunggel a hung chu. Pathen lhagao in ini pui na hoi na le ini vil. Tuni hin, hichan gei ama la hina, hichan gei la ki, itobang mi hi la kihe talou hi jeh chun tuni hin loipa toh khat. Tuni hin iche che le, nangin ilhun lhun le hiche sen lang, kin hiche sen kati, aman ilhun lhun le. Hotel a, jusan hijat, uisa hijat nan ti hin hiche phat sen nangin hiche. Kilepna dingin ti pa hi. Guntoh sa kana nei, kache tauve. Kati dungjuiyin kalhun lhun chun, jusan an kou ngal in, tuni heo kin don tapong kati le, chomcha te bu don te. Uisa an kou ngal, tuni ne pu pong kati heo kati le, tuna ne tu. Kaloipa chun, do kasim de tin kache doh in. Ama, phat sot tah kachu hon kah chun, ama hung le hung kit, ama hung lhun lhun chun, hetphah lou mi, Pathen in ahin mangcha kin kei huhdoh ding pa chun. Moli nao sei pau in. Gangchal in kaju donna diu muna katouna mun chet uva chun. E boi tuni hin nanaonu. Moli nao um damlou. Churachandpur khopi bung. Chan ni hung thah lou la tuna nachunga kala sei de te kei jong. Het fit tin kakipat don bike. Ka start in kalhai doh. Hoilai ham khat Rengkai le jong kapha nailou ding se phat jong army ho si. Army hon ani um uvin. Amani chu U Khamsonmang le U Thangbul hin aman uvin. Deilou bol a ni bol jing tau. Kei kho hepha lou hila khopi bol a sei pau kata pau le hung kit na ba ya. Hilai mun chu kan chu na la kot hi. Kidom tu hoi. Hiti chana kihong in. Chuphat chun kei jong ka kut ka dalha chu ka gal a la Meitei pan ipi ba nang nung jam in ati. Ipi tia ka jam ding. Ipi ka suhset nom am ka jam ding kati le. Na loi teni chu tua police station hung pan nalai de de, tia kipam be ram. Su pa to pa kithou ding chan ti su tai nang ipi nati ding. Kar lang parking bus parking la kar lang te dukan ani bol ho lo imu phat ati jai. Jam in jam in tin. Kei ni ma ta ka su jam kong kati. Hichan gei chun Pathen lhagao in mi hi avil hi. Hichu Pathen lhagao in ini vil pa chu Pathen thu tuna ija, Pathen thu ini sim, Pathen thu a ini kipuihoina pa chu isim thah ding pa a, Pathen lhagao in ol ol a ini vil hi ti pa chu iga seidoh na tunin kamu jong. Phat lemchang ahoipi nalai in. Ka un jong hiche phat lemchang ahoipi pa lunggil pa nidang thil ho toh lunggel ana neilou le Pathen lhagao in avilna pa, apuihoina pa, Pathen lhagao apona pa hi pa lampi. Pathen lhagao ni chun in pun 2016 ding pa hin hetphah lou helin houbung lamkai ding, houbung upa ordination la ding pa ahung kihol in ahile. Hetphah lou helin, ihung kilhengdoh in, hitichun, lha thum sunga, Pathen lekhabu theng, tampi Bible chang chang 30 vel hung kipe hiche chu. Hiche chu by heart ding hiche va chu exam bol ding. Hiche phat chun kanop lou phat chun hiche lekhabu ang kadet tup chatna, na thanoi lupna noi a kakoi cha kasim lou hila nikhun ni le kicha kicha kifel a. Akipan da le kicha hi ding, ipi bol thei um am ti chu. 2016 February tarik 7 ni hin ordination la ding pa ni kou lut tan room langa. Hiche pa chun Bible chang ipi sese u chu baihat na sei ding katin don Pathen lhagao in mangchan simlou hi pa chun abon chu ken iseidoh sai. Tuni hin houbung upa khat nahi ding tah jeh chun phat khum khat na benediction iti kitao ding ham, in lut iti kitao, mou lha iti kitao ding ham, hiche pa chu nang jong houbung upa ding dinmun khat nahi ta, ordination nalah jou ta chu. Hiche toh kijon ding pa chun hiche phuicham chu hin sei taona hin nei natin. Kading don kasei a le, oho, kei bon che kei pa sei. Pathen lhagao in mi hetu cha teng tah le tong la thei himhim aumpoi. Hijeh chun kouna chang ho jouse ding chun mi vangpha ahi ve ti pa chu tahsa thua iga, lhagao thua iga. Tahsa thun thil tampi sei phatchomna thil tampi. Lhagao thua ding pan tuni hin ka un jong hiche tahsa leiset nopsahna jouse le thil ijakai jouse i u chan i mangchan ta. Tonsot lenggam a dinga lhagao a hin theina ding pa chun mopohna Pathen in i hinna hon ani koi pa hi iti manchah ding ham ti pa ahi ta. Na mopohna len na lom lom e o. Na mopohna len na lom lom e. Tuni hin Bible chang Psalm number sung hi ga sim ti mi ti ve. Psalm number 125 chang 1 sung hin kichen tah in asei tan ahi. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a um a suhling hoi hilou ding ahi ati tan ahi. Pathen in alhalheng in, Pathen in alheikoi thei in ahi ti chun, Pathen a ding pa kimangcha ho jouse Pathen in Kei. Hingjinga ka Pathen kikhel dih neilou, tuni chan geiya eiching uva, eiveng uva ka Pathen. Amen. Amen. Tuni hin ka Hemlun le ka Vehat in. Laigil a gachat nape Haoboi le adang dang ho jouse Pakai nangman hichun. Pasal ijat ham khat, numei ijat ham khat nangman napen hichun inchen khosa dan nangma in hichun najil til in nang inchen nom tah in hung khosa tauvin. Phat sotpi hin Pakai nangma hephalou khom hin ka un chonna hina nanei jeng jong le Pakai tuni hin. Namin jal in nangma in Pakai nathu in nangman lhagao in nangman athah that nangman hin hil kit in lang Pakai insunga nomtah nangma lhagao polna achan uva. Nomtah khosa theina diuvin Pakai nangman napatna insunga lhagao in nangman hin hung vil kit dingin jong namin kahung tao kit in ahi. Tunin che khom chengse in kipa thil dingin Pakai kabol thei u khat che kabol tauvin amavang. A inchen theina diu le, khosa theina diu le, dam theina diu, bol theina khatcha kanei pouve. Hingjinga ka Pathen nangma bol theitu Pathen nahi in Pakai. Amamo chengse uva Pakai nangma hung kisan a nangman Pakai hin toi. Namin kahung tao kit in ahi. Phat chomcha khat kakilamkai sung na le phat chomcha khat nathu le la kakilamkai nau Pakai. Leiset hahsatna boinan eilukhum lou hel a hun thaveng tah chai thei dinga nangma in. Tuhun tah phat chai chan geiya nangman neimanchah jeh in nakoma kipa thu seina min theng kathangvah kit. Hilai kona hung kilhakang kit ding kahi tauvin. Tahsa dinga jong keiho an hi apoimo pen ahin hijeh chun Pakai nangman neiphattheibohna te hon nekhom kit ding kahi tauvin hiche kanekhomna chung uva hin. Anche lou hing chi le malcha. Nitin le phat tina kaneh sau hijongle Pakai. Nikho khat na dinga chu veiset aisetna nikho katahsa uva hung lhung thei ding thil tampi. Aphat cha nangman neidaldoh pi bang uva tunin jong Pakai. Aneh ho jouse aneo pen a pat alen pen chan a. Nangin hita chu tahsa hise veise ho toh nangman neichom kit uva. Lhagao a maban kimu thotho, kimu chen theina ding le insung mite ho jouse phatthei channa ding pa a. Lunglhaisel a kanekhomna ho jouse nanga. Athah thah neisuhthengpi uva, nangin abon kabonchau lunat bannat inat i umlou hel a Pakai. Namin jal a damsel a kikhen theina ding Pakai. Hiche ankonga nangma thuneina hung chang lang nangman phatthei hin boh ding jong namin kahung tao kit in. Kabolkhel u thil tampi um jeng lai a nangma kona ngaidam neichan u tunin bolkhel thil, tohkhel thil ho jouse neingaidam uva kaneh ho phatthei hin boh a. Kabonchau a dinga tahsa hatna le lhagao a kitilkhou thah thahna soh thei ding nakhut na kivopsan tin chonsetna thina kadim laitah. Athisan thengtah itlou hel a eihung lhatdoh ka Pakai Jesu Christa khut theng min in kahin lhan in ahi. Amen. Disposal. Amani ko hom te ni he. Amani an pi lou chu ni lou di dan. Lai hi, amani le buthu te, amo hi buthu ho hi ve. I want picture, not video. Buthu ho hi ve. Amani hi tui hom te ni hi ne. Jesu Pathen, kei moina ka chunga na phatna. Ka nu nao mu sunga tui siam mihem mela. Ka khun hoi lai, ka phan hoi lai, hin ching pa. Ei dom lha pang pa Pathen nang ka hin kan ka e. Ka kingaina le ka pelpa ka Pathen, kei le ka ji ka sa te jouse chunga hin. Hepa, lang ve. Ni bangin hung, ba singin lang, lha bangin hung, kisung jing. Jingin ka chung uva, o ka Pathen, thil jouse sempa. Ka lunga ka le ka deikhen ho, nei hepi e. Na koma ka taona ho nei sanpeh jing e. Ka taona sang jing ka Pathen hanchungnung e. Hatchungnung Jehovah Jireh nang ka hin thangvah e. Ka kingaina le ka pelpa ka Pathen, kei le ka ji ka sa te jouse chunga hin. Ni bangin hung, ba singin lang, lha bangin hung, kisung jing. Hung pang jingin ka chung uva, o ka Pathen, thil jouse sempa. O Lal Jesu, na min ka choi ane. Hello guys, today le hoi de in honna ka le tunia plate ka jam hoi. Ka special plate. Sim zo hi lo. Na phatthei ka chan ho kei din ahin sei. Achamkim e ka kipah e, Hallelujah, Amen. Ka kingaina le ka pelpa ka Pathen, kei le ka ji ka sa te jouse chunga hin. Ni bangin hung, ba singin lang, lha bangin hung, kisung jingin. Hung pang jingin ka chung uva, o ka Pathen, thil jouse sempa. O Pathen ka chunga lhepna huipi, kinong bangin. Ngaitu in nang nei phudoh in ong ka bang. Ka nei ngei ka Ka kingaina le ka pelpa ka Kei le ka si ka sa te jouse chunga hin ni bangin hung, vahjing in lang, kha bangin hung kisung jing, hung pang jing in ka chung uva, o ka Pa.